louva-a-Deus de muletas percorre distâncias entre casa e café. Dos olhos a memória do que foi. Yn skouboarch De Harmonie te Ljouwert waard tidens de Lanlike Gedichtedei 2016 in oersetworkshop holden. As lágrimas risos o mundo sombrio. Como nas palavras, como nas palavras. Twa Portugeeske dichters, Nuno Garcia en Raquel Lima, en twa Fryske dichters, Jan Kleefstra en Elmar Kuiper, fertaalden mei help fan oaren inoars fersen yn it Portugeesk en it Frysk. In minske is altyd nijsgjirrich nei oare kultueren, dy wol altyd mear witte en dit is ien fan de mooglikheden om direkt mei elkoar yn kontakt te kommen. En it moaie is, no binne de dichters ek oanwêzich, sawol de Fryske as de Portugeeske. Je kin direkt de minsken ek befreegje. Dat wol net sizze dat de oersetting dêr better fan wurdt, mar je kinne wol tichter by de kultuerwrâld komme dêr't dat yn ûntstean is wat op papier kommen is. En it moaie is dat se dat ek konkreet oerbringe kinne wat foar bylden at se derby hân ha doe't se dat gedicht skreauwen. En sa komme we hjoed in bytsje tichter by Portugal en dy Portugezen komme in bytsje tichter by Fryslân. Yeah, sure. Those trees, they bleed as well I from really, their eyes. the trees? The weirwood trees are bleeding from their eyes. De fjouwer gedichten wurde mei help fan in Ingelske tuskentekst oerset nei it Frysk en it Portugeesk. Os olhos das bétulas sangram. Melhor. But it's bleeding from her eyes. Build a fence. And this, it's around. De dielnimmers en dichters wurkje yn lytse ploechjes oan de oersetting fan de fersen. I don't know if you use the word Wat rymjen calçada. trottoirtegels, wat net leuk is. It also mean De earste ferzje fan de oersettingen wurdt op grutte fellen papier presintearre. We managed to do a good job. We finished four poems, two in Portuguese, two in Frisian, and I would like to invite Jan and Nuno first to present poems in their own language and then the translations. O mundo mudou. O velho louva-a-Deus de muletas percorre distâncias entre casa e café. Winter hat dy bleat lein. Telkens in tel te let moannekleden troch dyn tichter swijen weefd. Kjeld lûkst mei fiskerstrie in strop om 'e nekke. Tsjok opsette ieren rane tsjuster. Em construção. Mais um passo em vão. Enquanto procura inspiração, boceja em frente a um esboço. No fundo do poço encontro rascunhos, arregaço as mangas, cerro os punhos. Mãos à obra em construção. Alwer in stap om 'e nocht. Op 'e syk om ynspiraasje. Ik slûgje foar in skets. Op 'e boaiem fan 'e put fyn ik plotsjes. Ik strûp de mouwen op, krôlje de fûst. De beale derop, yn oanbou. Skepping fan myn hân, yn de ferfeelsumens fan rútsjepapier. Monotoan as trottoirtegels.